Ҫамрӑк кулибинсем компьютер пуҫтарма та, сайт йӗркелеме те пултараҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче Junior Skills чемпионат пырать. Унта пулас инженерсем, программистсем, журналистсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ тата тӗрлӗ профессипе паллашаҫҫӗ. Шкул ачисемпе сумлӑ экспертсем мастер-классем ирттереҫҫӗ тата хӑйсен опычӗпе паллаштараҫҫӗ. Ӑмӑртӑва пулас программистсене, журналистсене тата инженерсене йыхравланӑ. Тӗслӗхрен, кунта ачасем тӗрлӗ кӳлепе ӑсталама вӗренеҫҫӗ. Вӗсене ятарлӑ принтерпа пичетлеҫҫӗ. Артем Турханов улттӑмӗш класра пулин те ҫитӗнӗвӗ чылай. Вӑл час-часах хула тата республика шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнать, малти вырӑнсене йышӑнать. Инженер ӗҫне ӑна ашшӗ хӑнӑхтарать. Чемпионат пултаруллӑ ачасене тупса палӑртма май парать. Ку турнирта ачасене вӗренмешкӗн питӗ интереслӗ. Дополнительное образование илекен ачасем те кунта ҫӳреҫҫӗ. Ытти шкулсенче вӗренекен ачасем те хапӑл тусах килеҫҫӗ ку турнирсенче. Хӑйсене валли професси суйласа илмешкӗн пысӑк опыт тесе шутлама пулать вӗсемшӗн. Ҫавӑнпа интереспех вӗсем турнирсенче хутшӑнаҫҫӗ, ҫӗнӗ открытисем, проектсем тума тапаланаҫҫӗ. Шкул ачисем ушкӑнсене пайланса ӗҫлеҫҫӗ. Акӑ ку лаптӑкра журналистика профессине кӑмӑллакансем пухӑннӑ. Вӗсем статья ҫырма, видео ӳкерме вӗренеҫҫӗ. Чемпионата лекес тесе нумай тӑрӑшма тӳр килнӗ. Кашниех проект хатӗрленӗ. Эпир ку тура киличчен министр вӗренӳ патне кайса килтӗмӗр. Эпир ӑна тӗрлӗ ыйтусем патӑмӑр. Кайран эпир унӑн отвечӗсемпе статья ҫыртӑмӑр. Ӑста специалистсене мӗн пӗчӗкрен хатӗрлемелле, теҫҫӗ чемпионата йӗркелекенсем. Ачасен аталанмалли майсем вара ҫителӗклӗ. Кунта арҫын ачасем компьютер пуҫтарма вӗренеҫҫӗ. Хӑйсене вӗсем тухтӑр вырӑнӗнче туятпӑр теҫҫӗ. Ӗҫе темле тумалла, кашни пайӑн хӑйӗн вырӑнӗ пур. Ӑмӑртура палӑрнисем хула чысне республика шайӗнче раштав уйӑхӗнче хӳтӗлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.